Chicos, hoy les voy a mostrar mis dos slimes. Y yo lo que quiero, mi preferido va a ser uno de los dos. Y yo quiero que ustedes voten cuál les gusta más, ¿vale? Primero empezaremos con este. Miren. Está súper bueno. Se rompe un poco, pero nada más es un poquito. Lo dejamos acá. Y ahora vamos con el otro. Y ustedes seguro que ya van a saber cuál es mi preferido. Ahí los tienen. Mírenlo bien y ustedes voten ya arribita. Voten. Y chao chicos. Y primero, antes que se vayan, quiero que vean las marcas. Muy bien chicos, yo los dejo en paz y ustedes vayan a hacer lo que quieran. Yo nada más quiero que voten y voten y voten. Y no se olviden suscribirse. Chao, besitos.